Ke tau lotu. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. He ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki. ʻA kinautolu kuo ne huhuʻi mei he nima ʻo e fili. Pea kuo ne tānaki pea mei he fonua, mei hahake mo hihifo, mei he tokelau pea mo e tonga. ʻĒmeni. Folofola himi, kamata hiva mo e lotu ʻo e fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni. 600 ʻo e himi. ʻE Sīsū, naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he maama, naʻa ke fehiʻa ke mate ʻe ha taha angahala. Tau punou lotu. ʻE ʻOtua, ko koe ko ʻemau Tamai, ka ko e Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe pea mei he kamataʻanga ʻo hono foʻu ʻo e ʻunivēsi. Naʻa ke fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Naʻa ke fakatupu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa kimautolu pea mei he efu ʻo e kelekele. Naʻa ke hō kiate kimautolu ho Laumālie moʻui. Pea talu ai ʻemau hoko ko e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. ʻI he pongipongi ko eni ʻoku mau fiefia, mau haka he langi kuo tau, ke mau hūfia ho ʻōlita, ʻo fai ʻa ʻemau lotu, mo ʻemau fakafetaʻi, pea mo ʻemau vete ki he ʻAfiona ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, mo ʻemau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ʻi heʻemau hē mei he ʻalunga māʻoniʻoni naʻa ke foʻu ʻaki ʻa e tangata. Kae fakafetaʻi homau loto he pongipongi ni, koeʻuhi ko e lelei kotoa pē ʻoku ke foaki, mau aʻusia ai ʻa e pongipongi foʻou ko eni. Mau fakamālō atu he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē. Mau fakamālō kiate koe ko hoʻo fakalelei kuo hā ʻi he kau taki ʻo e puleʻanga. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo fakalelei kuo hā ʻi he kau taki ʻo e ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē. ʻOku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo fakalala ko e fio lelei ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻofeina Nanasipauʻu Tukuʻaho, e Taʻahine Pilinisesi Piloli Tuita, kae ʻumaʻā foki ʻa e Pilinisi Kalauni, ko e koloa ia ʻo Haʻa Moheofo ki he kahaʻu ʻo e fononga ʻa e puleʻanga, ka ko e puleʻanga Tonga. Mālō muʻa hoʻo tauhi kuo fai ki he Palēmia, kae ʻumaʻā e kau minisitā, ʻa e kau taki lotu kotoa pē ʻo e ngaahi siasi fakakalisitiane, ʻa e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku nau movete he tapa ʻo māmani. ʻOku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu, Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e tauhi kuo fai maʻa e fale ʻo e kau faingataʻaʻia, ʻa e falemahaki kae ʻumaʻā e ʻapi pōpula, ʻo tatau pē ʻi ha fonua mo ha puleʻanga ʻi māmani, ʻoku toka mei ai e siʻi kakai ko e ʻofaʻanga ʻo e ʻAfiona, ko e kau faingataʻaʻia. Mau fakamālō ki hoʻo ʻAfio koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki kehekehe ʻoku ke hanga ʻo fakahokohoko mai heʻemau moʻui, pea mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Fakafetaʻi he maʻu koloa. Fakafetaʻi koeʻuhi ko hoʻo ʻofa, ʻo ʻikai ke ʻi ai ha taimi kuo nenefu ʻemau sio ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Neongo ko e faʻahinga kakai vaivai, mousaʻa mo fakalielia ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pongipongi ni ʻe ʻOtua Māfimafi, ko e ngaahi lelei kotoa kuo ke foaki, kuo mau kūmuni ia ki homau loto ko ʻemau mataʻikoloa. Mau kole fakamolemole pongipongi ni koeʻuhi ko e ngaahi tōnounou kotoa pē ʻo e fai fatongia, he lea, fakakaukau, ngāue, sio. Mau fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. Fakamolemoleʻi ange kimautolu, he ʻoku ke ʻafioʻi ʻa kimautolu ko e faʻahinga ʻo e tangata. Mau tuʻu malele pē ki he ʻulungaanga fai angahala. Mau kole fakamolemole koeʻuhi ko e ngaahi ʻalunga kovi kotoa pē naʻa mau fou mai ʻo mau lau ʻa e kovi ko e lelei, pea mau lau ʻa e lelei ko e kovi. Mau fakamolemole he pongipongi ni ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau hapai atu ʻa e ope. Nautolu kotoa pē ʻoku nau maʻu faingamālie ke mau fanongo ki hoʻo folofola, ha tapa pē ʻi māmani, ʻi ʻAmelika, ʻi ʻAositelēlia, ʻi Pilitānia, Nuʻusila pea mo Tonga, ha tapa pē ʻo e ʻunivēsi. Mau ʻilo ʻoku fakaava ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni hoʻo folofola ki ha kakai ʻoku nau fiekaia mo fieinua ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Aʻu atu ʻo tāpuakiʻi kinautolu kotoa pē. Mau manatua ʻa Mele Naʻa Tupoumālohi, kae ʻumaʻā ʻa hono tehina Sefesi Fīnau, moʻua hona sino ʻi he faingataʻa. Laumālie Māʻoniʻoni, mau hapai ʻa e ongo kaunanga ko eni mei he ʻŌlita Feilaulau, Senē, ʻAositelēlia. Hapai atu ki he ʻaofinima malu ʻo e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke mau tangi, ʻe ʻOtua, koeʻuhi ke ʻomautolu hamau loto. Ka ko homau fatongia pē ke hapai atu e siʻi kakai ʻoku faingataʻaʻia, tangi pea mo e toʻe, ʻi he ngaahi fokoutua, fakasino, ʻatamai mo fakalaumālie. Mau hapai atu ʻo tuku atu ki he toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona. Tamai ē, ʻaloʻofa mai. Matafi Tonga finangalo kae mafao mai ʻo toʻukupu māfimafi. Mānava atu, hoa atu ho ivi fakamoʻui, ke lave ai ʻa e ongo faingataʻaʻia, ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni, ka ko e Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfio. Ko ʻemau lotu ia he pongipongi ni, ʻa e ngaahi mohenga kotoa pē ʻo e faingataʻa ʻi falemahaki, ʻi ʻapi pōpula, ʻi ngaahi ʻapi, ʻilonga ha potu ʻoku ʻi ai e mohenga ʻo e tangi pea mo e toʻe. Mau hapai ʻo tuku atu ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. He ko e ʻOtua koe ʻo e ikuna. Ko e ʻOtua koe ʻo e moʻui. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua koe ʻo ha pekia. Ko e ʻOtua koe ʻo e moʻui. ʻOku makatuʻunga ai ʻemau tautapa he pongipongi ni, ʻe ʻOtua Māfimafi. Mau hiki atu ʻa e fonua ʻoku mau fetāʻutuʻi ai, ʻa hono kau taki kae ʻumaʻā e kau taki lotu. Mau hiki atu e fonua kaungāʻapi ʻofaʻanga Nuʻusila Aotearoa. Mau hiki atu homau fonua tupuʻanga masiva he lelei mo e meʻa manakoa, ka ko e kāinga Tonga. Mautolu ko e kau Tonga, ko e kakai naʻe talaʻofa pea mo e ʻAfiona mo homau Tuʻi, ʻo fai ai ʻa e foaki moʻui, ke pulea ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa e fonua mo e puleʻanga. Mau lotu atu ʻe ʻOtua, fakasēpita ʻaki e puleʻanga e faitotonu mo e meesi. ʻE ʻi ai ʻa e taimi kuo fakaʻaliʻali tala e ivi mo e mafai ʻo e tēvolo mo Sētane. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua ke ke aʻu atu ʻo tāpuni e matapā, kae fakaava mai ho finangalo ke fai ikuna ai e fonua pea mo e puleʻanga. ʻAhia ʻe ho Laumālie ʻa Tonga, ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni, makatuʻunga e ngaahi faingataʻa mo e longoaʻa mo e kē hoko he puleʻanga. Mau lotu atu ʻo hapai atu ʻo tuku ki he ʻaofinima ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, takamilo e lotu kae foki mai ko e folofola ʻo e ʻaho ni. Puaki e fakafetaʻi mo e fakamālō. Mālō Laumālie maʻu koloa. ʻO foaki mai e folofola ʻo e ʻaho ni ke ne akoʻi mo hinoiʻi kimautolu. Makatuʻunga ke mau ʻilo mei homau vaivai, pea mau afe mei homau ngaahi halanga kovi. Fakamālō atu Sīsū. Mālō e maʻu folofola. ʻEiki, ko ʻemau lotu, ʻikai ngata ai ka mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai ʻo malanga. Lea e tangata mo hono poto fakangatangata ki tafaʻaki. Tuku ke fofonga mai ʻa e ʻAfiona. Mānava mai, hō mai, fakamoʻui ʻa hoʻo folofola ke aʻu atu ki he kau faingataʻaʻia kotoa pē. Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻemau lotu ia, mau tangi mo tautapa ki he ʻAfiona. Polokalama ʻoku hoko mai ʻa e efiafi na, ʻa e lotu hūfia maʻa e kakai, ko e ʻofaʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻA e polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione. Koeʻuhi ko e fakamaama, koeʻuhi ko e puleʻanga, mo e ngaahi longoaʻa ʻoku hoko, pea mo e ngaahi folofola kuo tala ʻe he ʻAfiona, ke fakamaama ki he fonua pea mo e puleʻanga mo māmani kātoa. ʻE ʻOtua Māfimafi, taki ʻa e hala fononga ʻo e ʻaho ni mo hono polokalama. ʻAfio mai ā ko ʻemau Tamai, ka mau nofo atu ko hoʻo fānau ʻofaʻanga. Mau hū atu ʻo kole kotoa ngaahi mālohi ʻi he huafa pē taha ho ʻAlo Kalaisi, ka ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau ke fai mei ai ʻetau poupou mo e malanga ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou toʻo pē ia pea mei he lēsoni tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho. 107 e ngaahi Saame, ko e puka hono nima ʻa Mōsese. ʻA ia te u kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 9. Pea te u hiki mei ai ki he veesi fakaʻosi 43. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola: Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia. He ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki, ʻa kinautolu kuo ne huhuʻi mei he nima ʻo e fili, pea kuo ne tānaki pea mei he fonua, mei hahake mo hihifo, mei he tokelau mo e tonga. Naʻa nau hē noa he toafa, ha hala vao. Naʻe ʻikai te nau ʻilo ha kolo ʻe fai ai ha nofo. Siʻi fiekaia mo e fieinua foki, naʻe vaivai maha ʻenau moʻui. Pea ʻi heʻenau mamahi, naʻa nau tautapa kia Sihova. Pea ne hamusi kinautolu pea mei heʻenau ʻū faingataʻaʻia. Pea ne tataki ʻi he hala tonu sika, ke nau aʻu ki ha kolo nofoʻanga. ʻE, ke nau fakafetaʻi kia Sihova koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, pea mo ʻene ngaahi ngāue fakaofo maʻa e hakoʻi tangata. He ʻoku ne fakamākona e laumālie holi, pea ko e loto ʻoku fiekaia ʻoku ne fakapito ʻi he lelei. Veesi fakaʻosi, 43. ʻIlonga ha poto te ne tokangaʻi ʻa e ngaahi meʻa ko eni, pea ʻe ʻuhinga kiate kinautolu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻEiki. Lēsoni hono ua, ʻoku ou toʻo ia mei he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Luke, ʻa ia ko e lēsoni tuʻutuʻuni pē ia ʻo e ʻaho ni. Kole fakamolemole atu koeʻuhi te u lau pē ʻa e lēsoni ʻe ua, pea mei he faaʻi lēsoni tuʻutuʻuni, pea te tau toki malanga fakataha pē faaʻi lēsoni. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Luke 12 e vahe, kamata lau mei he 13 ʻo e veesi ki hono 21. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Pea naʻe lea mai ʻa e tokotaha pea mei he kakai ʻo pehē, Tangataʻeiki, ke ke tala ki hoku tokoua ke ne vaeua mo au ʻa e tofiʻa. Ka ka tali ʻe ia ki ai, Siana, ko hai naʻa ne fakanofo au ke fai fakamaau ʻiate kimoua, pe ke tufa? Pea ne lea kiate kinautolu ʻo pehē, Mou ʻalu ʻo ʻohi kimoutolu telia e ngaahi mānumanu. He neongo ʻoku fuʻu lahi ʻa e koloa ʻa ha taha, ka ʻoku ʻikai hoko ai ʻo tautau ʻene moʻui ki heʻene ngaʻotoʻota. Pea ne leaʻaki ha fakatātā kiate kinautolu ʻo pehē, Tokua naʻe ʻi ai ha tangata koloaʻia, ne fua lahi ʻa ʻene ngoue. Pea ne fifili ʻi hono loto ʻo pehē, Ko e hā ʻaʻaku ʻe fai? He ʻoku ʻikai haʻaku kei fale ke tānaki ki ai ʻeku ngaahi fua. Pea ne pehē, ʻA eni pē ʻoku meʻa ke fai. Te u veteki hoku ngaahi feleoko, pea langa ke lalahi, pea u toki tānaki kātoa ki ai ʻeku koloa tupu mo ʻeku ngaahi meʻa lelei. Siʻi laumālie, kuo lahi eni hoʻo ngaahi meʻa lelei, kuo tuku ʻo feʻunga pea mo ha ngaahi taʻu lahi. Mālōlō ā, kai, inu mo nekeneka. Ka ka folofola atu kiate ia ʻe he ʻOtua ʻo pehē, ʻA e taʻeloto, he pō ni pē te u tala ke tuku mai ho laumālie. Pea ʻe ʻa hai koā koā ʻa e ngaahi meʻa naʻa ke tokonaki? Ko e anga eni ʻo ia kuo fokotuʻu koloa maʻana, ka ʻoku ʻikai te ne fakatupu koloa ki he ʻOtua. Ko e ngataʻanga ia ʻo e folofola ʻo e pongipongi ni. Ke tau lotu. ʻE Laumālie, fakaʻā homau mata, ka mau lava ʻo sio loloto ki he folofola pea mo e fekau mahuʻinga ʻo e pongipongi ni. Fakamānavaʻi ho folofola, ke ngāue ho folofola homau loto, kae maama ai ʻo mau ʻilo ʻa e meʻa kuo tō folofola ki ai ʻa ho folofola. ʻIa Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tapu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he kāinga kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he fanongo ki he folofola, ʻo tatau pē pe ko fē ha potu ʻi māmani ʻoku ke meʻa mei ai, ka ko e tokotaha pani koe ʻa e ʻOtua talu pea mei he foaki naʻe fai ʻe he ʻuluaki fā, ʻo foaki ai ʻa e Tonga kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. Tala pē ngata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā ke fakakakato e polokalama malanga ʻo e pongipongi ni. Kaveinga malanga ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea: Mou tokanga ke fakatupu koloa ki hēvani. Mou tokanga ke fakatupu koloa ki hēvani. Veesi malanga, hā pē ia ʻi he lēsoni Kosipeli naʻe lau. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Luke 12 e vahe. Pea ko e veesi 15 ʻa e veesi malanga ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola: Mou ʻā, ʻo leʻohi kimoutolu telia e mānumanu. He neongo ʻoku fuʻu lahi ʻa e koloa ʻa ha taha, ka ʻoku ʻikai hoko ai ʻo tautau ʻene moʻui ki heʻene ngaʻotoʻota. Ko ia e veesi malanga ʻo e pongipongi ni. Kaveinga malanga, mou tokanga ke fakatupu koloa ki hēvani. ʻOku mālie ʻaupito, ʻaupito ʻa e talanoa, pea mo e hanga ʻe Sīsū ʻo tataki mai ʻa e fakakaukau pea mo e talanoa ʻo e ʻaho ni. ʻO hanga ʻe Sīsū ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fakakaukau ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ke ko e moʻui ʻoku ʻi he tangata, ʻoku fakatefito e moʻui mei he ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo poupouʻi ʻa e tangata. Kapau he ʻikai ʻa natula, ʻoku mate sino ʻo e tangata. Ko e mahuʻinga ia ʻo e nāunau naʻe fakatupu ʻaki kitautolu ʻe he ʻOtua. Hanga he ʻOtua ʻo fakatupu kitautolu mei he kelekele. Ko e ivi moʻui kotoa pē ʻo e meʻatokoni ʻa e tangata, ʻoku ne maʻu ʻo mālohi ai hono sino tangata, ʻoku fakatefito ia mei he kelekele. He ko e kelekele ʻoku ne hanga ʻo laku mai e foha ʻo e meʻa, ʻo e ngoue kotoa pē, pea ʻoku ʻalu atu leva e tangata ʻo paki mai, mo utu mai, mo ʻomai ia, ʻo maʻu meʻatokoni ai, pea tupu ai fakautuutu ʻa e moʻui ʻa e tangata. Talanoa mālie ʻo e tangata ko eni ko e tangata pisinisi. Teʻeki ke tau kamata e malanga ʻi he potohi mo e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku ou fie foki ki he kamataʻanga ʻo e vahe. Ko e kamataʻanga ko e vahe ko eni, vahe 12, ʻoku hanga ʻe Luke ʻo fakamatalaʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. ʻA ia naʻe tokanga ʻa Luke, ʻo pehē ʻe Luke. Hanga ʻe Luke ʻo fakamatalaʻi mai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko eni. Ko e lao ko ē ʻa e ʻOtua, ko e moʻui ʻafungi ʻa e tangata, ko e taʻetokaʻi ʻa e tangata, ko e taʻeʻofa ʻa e tangata, ko e moʻui pōlepole ʻa e tangata, ʻi he makatuʻunga pē, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai. Ko e veipā mālie eni. Pea mālie foki e talanoa, he ko e konga kimuʻa ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino kia kinautolu. Kapau ʻoku ke fai angahala ki he Mīsaia, ʻoku malava ia ke fakamolemole. Kapau te ke lea kovi ki he Mīsaia, ʻoku malava pē ia ke fakamolemole. Ka pehē ʻe Sīsū, kimuʻa ia pea hoko e lēsoni ko eni. Ka ko e lea kovi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻikai toe ʻalu fakamolemole. ʻOku tau ʻilo mei heni ʻa e loloto ange, mo e fakatuʻutāmaki ange ʻo ʻetau kākaaʻi e Laumālie Māʻoniʻoni. Sai pē ia. Kapau ko hoʻo kākā, ko hoʻo fai angahala, ko hoʻo lauʻi ʻa e Mīsaia. Sai pē ia. ʻAho pē hoʻo fakatomala, fakamolemoleʻi koe. Ko hono ʻuhinga, He ko hoʻo lauʻi e Mīsaia, ʻo ko e tangata kakato ia. Pea naʻe hoko mai ʻa Sīsū ia ʻo tui e teunga tangata. Pea ʻoku ʻulungaangaʻi tangata, pea kapau te ke kape kia Sīsū, ʻe fakamolemoleʻi pē koe. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko hoʻo kape pē ʻaʻau ki he sino. Neongo e māʻoniʻoni ʻo Sīsū, neongo ko e ʻOtua kakato ʻa Sīsū, neongo ko e ʻOtua, ko e Laumālie ʻa Sīsū, ka koeʻuhi ko hono kakano, angahalaʻia e tangata naʻe hoko mai ʻa Sīsū ʻo tui. Pea kapau ko hoʻo kape ki ai, sai pē ia. Ko e ʻaho ko hoʻo fakatomala, mole, fakamolemoleʻi koe. Hanga he ʻOtua fakamolemoleʻi koe ʻa hoʻo kape ki he Mīsaia. Mālie mahuʻinga kimuʻa e talanoa ko eni kae fakamamafaʻi ʻe Luke. Ka ko ʻete kape ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ko e palopalema ia ʻoku loloto, pea ʻoku faingataʻa ke fakamolemole. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e ʻOtua ko Laumālie. Pea ko hoʻo kape ki he Laumālie. Sione vahe 4 veesi 24, ko e ʻOtua ko Laumālie, pea ka ko kimoutolu hū kiate ia, ke fai ʻi Laumālie, pea fai moʻoni ʻa hoʻomou hū. Ko e ʻuhinga ia ʻoku taʻefakamolemole ai ʻa e ʻOtua hoʻo kape ki he Laumālie. ʻE kāinga kotoa pē ʻoku Facebook, ʻoku mahuʻinga ke tau mahinoʻi he ʻaho ni ʻa e tapuhā taʻofi he folofola. ʻA hoʻo talanoa tukuhifo, hoʻo talanoa kapekape ki ho kaungā fononga, ʻa hoʻo lea kovi ki he fāmili ko ē, mo e fāmili ko ē, heli kuo pau. ʻOku ʻikai ke fakamāuʻi ia ʻe ha tangata. ʻI he folofola ʻoku ne fakamāuʻi koe, ʻoku ke ʻosi halaia. Ko hoʻo kape ki ho tokoua. Ko hoʻo kape ki ho fāmili. Mou sio ki he faingataʻa. ʻUhinga ia ʻo e vahe ko eni. Kimuʻa ia pea hoko mai e lēsoni ko eni. Fakamatala ʻa Luke, naʻe fakataha mai ha fuʻu kakai laumano. Nau ʻunuʻunu mai ʻo nau omi, hanga ʻe Sīsū fakataha mo ʻene kau ako. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo hinoiʻi mo ne akoʻi, ʻo ʻikai makatuʻunga koeʻuhi ko e kau laumano e kakai naʻa nau fanongo, naʻa nau fetaʻomi mai, ka naʻe hanga hangatonu e akonaki ko eni, hanga pē ia ki he kau ako. Pea hanga Sīsū ʻo akonakiʻi, hinoiʻi ʻene kau ako, ʻo tō ai e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Pehē ko ha matāpule naʻa ne pehē ange kia Sīsū, tangataʻeiki, ke ke talaange ki hoku tokoua ke ma vaeua ʻene ʻa e tofiʻa. Naʻa ne motu pē ko ia, talaange ʻe Sīsū, ko hai naʻa ne fakanofo au ke u fai fakamaau kia kimoua? Ko hai? Ko e ʻOtua? Pe ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne fakanofo au ke u fai fakamaau maʻa kimoua? ʻE kaungā Kalisitiane, ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, kapau ʻe ʻuhinga, ʻe loloto, te ke fakakaukau ki ai, ki he mahuʻinga e talanoa ʻo e ʻaho ni. Ko ia kotoa pē ʻoku melemo ai e toʻu tangata he ʻaho ni. Ko e angahala lahi taha ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau fai fakamaau. Hanga ʻe tautolu ʻo fakapuna e ʻOtua. Ka tau hekeheka he sea ʻo e ʻOtua ʻo fai fakamaau. ʻOku hoko eni he fāmili, ʻoku hoko heni he siasi, ʻoku hoko heni, ʻoku longoaʻa ai e puleʻanga Tonga. Pea ʻoku longoaʻa heni ʻa ʻAositelēlia. ʻOku longoaʻa heni ʻa Nuʻusila. ʻOku longoaʻa heni ʻa ʻAmelika. Pea mo māmani kātoa kuo nau longoaʻa he ʻaho ni ko e fai fakamaau. Talanoa ia lēsoni ʻaho ni. Ko e ʻunuʻunu atu e matāpule ʻo talaange Sīsū, tangataʻeiki, ke ke talaange ki hoku tokoua ke ma vaeua e koloa. Talaange ʻe Sīsū, ko hai naʻa ne fakanofo au ke u fai fakamaau maʻamoua? Fakamoʻoni mei he Kosipeli ʻa Sione vahe 3, pea ko e veesi 17, ʻoku pehē ai ʻe he Kosipeli ʻa Sione. Pehē ʻe he Kosipeli, naʻe ʻikai ke ʻomi au ke u fakamāua māmani, ka ke moʻui ʻa māmani ʻiate au. ʻUhinga ia naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū. Haʻu ʻa Sīsū ia ke fakamoʻui. Naʻe ʻikai ke haʻu ia ke fai fakamaau. Haʻu ʻa Sīsū ia, haʻu pē ʻene misiona, ko ʻene haʻu pē ʻana ke fakamoʻui ʻa e tangata. Ke tau maʻu ai ʻa e moʻui. ʻO tatau pē ʻi he feʻauaki, ʻi he ifi drugs, ʻi he kapekape, ʻi he loi, ʻi he kākā heʻafungi. Ko e hā pē ʻa e faʻahinga kākā ʻoku tau fai, ko e hoko mai ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga mai ʻene haʻu ka ko e angahala. Ko e tangata mānumanu, ko e ʻuhinga ia naʻe pehē ai ʻe Sīsū, naʻe ʻikai ke u haʻu au ke fakanofo au ke u fai fakamaau homo vā. ʻOsi hanga pē ʻe Sīsū ʻo ʻafioʻi e fehuʻi mo e fifili ʻa e tangata ni. ʻOsi lea mai ia kuo ʻosi aʻu kia Sīsū ʻa e kanoloto mo e ʻuhinga mo ʻene fakakaukau. Ko e ʻuhinga ange ʻa e tangata kia Sīsū, ke lea ki hono tokoua ke na vaeua e koloa, koeʻuhi ko ʻene loto mānumanu. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e mahaki faingataʻa, pea ko e mahaki eni ʻoku ne hanga fakapoongi ʻa e kāinga Tonga. Ko e mānumanu. Tāmateʻi e puleʻanga ʻe he mānumanu. Tāmateʻi ʻa e ngaahi fāmili ʻe he mānumanu. ʻO aʻu foki ʻo fakapoongi e ngaahi siasi ʻe he kau taki lotu ʻaki pē foʻi lea ko eni ko e mānumanu. Mou meaʻi e mānumanu, ʻoku hanga ʻe he mānumanu ʻo fanauʻi hangē ia ha siemu. Ko ʻene fanau pē ʻa e mānumanu, ʻoku ʻikai ke fanau mai ia ha kiʻi angahala ʻe taha. Ka ko e lau miliona e angahala kotoa pē ʻi māmani, fakatefito ia mo hono fanauʻi mai ʻe he mānumanu. ʻOku ʻi ai e kākā, ʻoku ʻi ai e loi, ʻoku ʻi ai e kaihaʻa, ʻoku ʻi ai e feʻauaki, ʻoku ʻi ai e siolalo, ʻoku ʻi ai e kapekape. Kātoa, kātoa e angahala kotoa pē he moʻui ni, fakatefito pē mei he mānumanu. ʻUhinga ia naʻe talaange ai ʻe Sīsū, tangata, ngāueʻaki e folofola ʻi he liliu ʻa Molitoni e foʻi lea siana. ʻIkai ke ngāueʻaki e tangata ʻeiki ka ne ngāueʻaki siana. Siana, ko hai naʻa ne fakanofo au ke fai fakamaau kiate kimoua? ʻO hanga fakatokangaʻi e mahuʻinga ʻo e veesi malanga ʻo e ʻaho ni. Mou ʻā ʻo leʻo kimoutolu. Telia e mānumanu. He neongo ʻoku fuʻu lahi ʻa e koloa ʻa ha taha ka ʻoku ʻikai hoko ia ke tautau ki ai ʻene moʻui ki heʻene ngaʻotoʻota. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamāʻopoʻopo e ʻunivēsi. Ko ʻetau malanga, ko e malanga pē ki he kakai Tonga. Ko ʻetau malanga ki he kau ʻuliʻuli, ko e malanga pē ki he kau ʻAfilika. Malanga kau papālangi, malanga pē ki he kau pālangi. Ko e taimi pē ʻoku fakaava ai e puka ʻo e folofola, ko e lea ia ki he ʻunivēsi, ko e lea ia ki māmani kātoa. ʻO tatau pē pe ko e hā faʻahinga lea, ʻoku aʻu atu ʻa e folofola. Talamai he veesi malanga ʻo e ʻaho ni, mou ʻā. Tonga, mou ʻā. Tuku e mohe. He ko e ngaahi nunuʻa e mohe, ko e mohe pē, ʻalu ai pē. Ko e mahaki ʻoku tō mai he ʻaho ni, ko e mohe, mohe ai pē. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻAvatu e mohe. Fiemaʻu ke tau ʻā. Hangē ha sōtia, hangē ha security. Leʻo, lotu, he taimi kotoa pē. Telia ʻa e manumanu. ʻE kaungā Kalisitiane, fakatuʻutāmaki lahi. Ha moʻui kuo kāsia he manumanu. He ko e moʻui kotoa pē ʻoku kāsia he manumanu, ʻoku tefito mei ai e angahala kotoa pē. Talaange ʻe Sīsū ki he matāpule ko eni. Talaange, leʻohi koe mei he manumanu. Hanga ʻo leʻohi koe mei he manumanu. He neongo ʻoku fuʻu lahi ʻa e koloa, ka ʻoku ʻikai tautau ki ai ʻa e moʻui. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino. Kapau te ke ngāue ʻo maʻu ʻa māmani kātoa, kei mahuʻinga ange pē ho laumālie. Ko e hā hono mahuʻinga ke te koloaʻia? Ko e hā hono mahuʻinga ke te maʻu mafaiʻia? Ko e hā hono mahuʻinga ke te tuʻunga pule ʻi he puleʻanga mo e siasi mo e fonua, kae mole ho laumālie? Mahuʻinga ho laumālie. Mahuʻinga ho laumālie. Meʻa ia ke tau ngāue ki ai, ʻe kaungā Kalisitiane. Tau ngāue ki he koloa ʻoku tolonga. Pea tau fakatupu koloa ʻi he koloa ʻoku tolonga. Koloa taʻeʻosi. Fele ʻa e koloa fakaʻitāniti. Ko e ʻofa, ko e koloa ia ʻoku taʻeʻosi. Ko e fakamolemole, ko e koloa ia heʻikai toe ʻauha. Heʻikai kai he ane, mo e ʻumeʻumea e kātaki. Mo e fakamolemole. Mo te fakamelino. Ko e ngaahi koloa ko eni ko e koloa taʻeʻosi. Koloa ʻoku tolonga. Pea ko e koloa ʻoku ne tofi taufaʻao e kau māʻoniʻoni. ʻO nau ʻamanaki lelei ke hū ki he puleʻanga taʻengata. Ko e talanoa ia e lēsoni ʻo e ʻaho ni. Ko e fakatokanga ʻa Sīsū. Fekauʻaki mo e matāpule. Tānaki e koloa, ʻikai ke ne toe pehē atu ko e hā hono fāmili. ʻIkai ke ne toe pehē atu ko e hā ʻene tamai pea mo ʻene faʻē. ʻIkai ke ne toe pehē atu ko e hā e kavenga e siasi. ʻIkai ke ne toe ʻilo ia ʻoku ʻi ai ha kau masiva ʻi he fonua mo e puleʻanga. Fēfē ʻa Tonga? Ko e lea e malanga ko eni, ke hū atu ki he puleʻanga, ka ko e puleʻanga Tonga. Tuku hoʻomou manumanu. ʻOku ʻikai ko e heka he sea, pea ke ʻalu ʻo tautu ai ʻo manumanu. Ke ke hanga ʻo toʻo e lelei kotoa pē, fēfē kau masiva? Ke kei mahu ho fāmili, ka ke hanga ʻo liʻaki e masiva. Liʻaki e kau faingataʻaʻia. Ko e meʻa ia ʻoku hoko, mahaki ʻoku tō he puleʻanga Tonga he ʻaho ni. Tō he Fale Alea. Kāinga Tonga, mou ʻā, leʻohi kimoutolu. Tuku e manumanu, vahevahe taau e koloa. ʻO hangē, fakatokanga ʻe Sīsū e matāpule ko eni. Fakamatala e Tohi Tapu ko e matāpule eni. Ka ʻoku fakamatala e hisitōlia ko Tonga. Tonga, tuku e manumanu. Moutolu e kau maʻu mafai. Toʻo nevea ʻa e koloa ʻa e masiva. Fakaʻauha ʻa e koloa ʻa e masiva. Ko e talanoa kātoa he ʻaho ni. Ko hoʻomou meʻa ʻoku fai, ko e langa pisinisi. Naʻe ʻikai ui koe ke ke ʻalu ʻo fokotuʻu pisinisi ʻaki e paʻanga e ivi e masiva. Naʻe ui koe ke ke ʻalu ki he puleʻanga ʻo kau hono aleaʻi ʻa e ivi mo e kakava ʻo e masiva. Naʻe ʻikai ʻuhinga ʻo ʻalu ki ai ke ke ʻalu ʻo tata ʻa e koloa e masiva. ʻE kaungā Kalisitiane. ʻO hangē ko e matāpule ko eni ʻi he pongipongi ni. Nofo e matāpule ko eni, fakakaukau, kuo fonu ʻene ngaahi feleoko. Pea nofo e tangata ko eni ʻo talanoa mo hono loto. ʻOku ʻikai ko ʻene talanoa mo e tangata pisinisi. ʻOku ʻikai ko ʻene talanoa mo e ʻOtua. Talanoa pē ia mo hono loto. Ko e fonu ko ē. Pea fēfē e koloa. ʻA e koloa tupu. Ka toe ʻoange pē he tēvolo, ko e talanoa loto ko eni, he ʻoku mavahe ia meia Sīsū. Ka ʻoku pule tēvolo hono loto. Pea ko ʻene, ko e tali eni ʻa e tēvolo. ʻOku ke ʻilo, hae, toe fakalahi. Pea muimui ʻene fakakaukau he tēvolo, ʻo ne toki ʻilo pē. Fai kotoa e meʻa naʻe talaange he tēvolo. Hae, fakalahi. Fai kotoa, ʻosi maau ia. Ko ʻene maau pē, ala atu leva e tangata pule moʻoni. Ko e ʻOtua. Talaange he ʻOtua, ʻa e tangata taʻeloto, ko e pooni pē, te u toʻo ho laumālie. Pea ʻa hai leva e fuʻu fale koloa? ʻE ʻa hai nai? Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke loto ia ke ʻoange ki he fāmili, naʻe ʻikai loto ia ke ʻoange ki he siasi, naʻe ʻikai loto ia ke ʻoange ki he puleʻanga. Pe ko e kau masiva. Naʻe loto pē ia ke mate pē mo ʻene koloa. Ko e ano afi ia ʻo heli. Heli kuo pau. ʻE kāinga Kalisitiane. Kātoa, kātoa e ngaahi lēsoni ʻo e ʻaho ni. ʻOku nau talanoa taha pē. Mo fakatokangaʻi ʻa e Saame. Hanga fakatokangaʻi ange ʻa e Saame ʻo e ʻaho ni. ʻA e pehē he Saame, ko ʻIsileli, heʻene kei valevale, nau kei ngāue pōpula ʻi ʻIsipite. Talaange leva, pehē leva ʻe he Saame, naʻa nau hū ki tuʻa mei ʻIsipite, nau koloaʻia. Haʻu pea mo e monumanu, haʻu mo ʻenau ngaahi uaifi, haʻu mo ʻenau fānau, fanga mokopuna, haʻu mo ʻenau ngaahi koloa, siliva, koula, naʻa nau hū ki tuʻa ʻoku nau koloaʻia. ʻE kāinga Kalisitiane, ko e talanoa ko ē ki he fononga he toafa. Ka te fonongaʻi pea mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa, ʻe meimei ke foʻi ʻaho pē tolu pe ʻaho ʻe fā kuo te aʻu. Kae talanoa e folofola ia ki he ʻaho taʻu ʻe 40. Mou meaʻi hono ʻuhinga? Naʻe ʻuhinga hono taʻu ʻe 40, ko hono fakaheeʻi holo pē kinautolu ke fakaʻauha e koloa ʻoku nau falala ki ai. Hū kinautolu ki tuʻa mo e koloa, ʻo fakakaukau e kau ʻIsileli, ʻa e fānau Hepelū, nau fakakaukau kinautolu ke nau toʻo. Mahalo, kapau naʻe teu e fononga, ko e 12 ia ʻi he pō ko ia. Kuo nau tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke nau mavahe mei ʻIsipite. Kapau naʻe fāʻeleʻi ha houa ʻe taha kimuʻa, ha kiʻi moa ʻo ʻuhi nima. ʻE tānaki kātoa mo e foʻi nima ko ia, ngaohi honau kiʻi mohenga pea faʻo ki ai, fiemaʻu pē ke kau he ʻalu. Ko e meʻa ia naʻe houhau ai ʻa Sihova. Tau teuteu pē ke hiki. Tau fononga atu eni ke teu hiki e kau faifekau ʻi he ngaahi fehikitaki. Tau teuteu atu eni ki ai. Te mou ʻilo lelei ai ʻa e kakai ʻoku nau ō holo mo e kosipeli, ka ʻoku fakamuʻomuʻa pē e koloa. ʻE ʻuluaki muʻa atu e fuʻu koniteina ia. ʻAlu atu e mohenga, ko e sofa, ko e ʻaisi, ko e maikolowei. Ka ka hakule fuʻu koniteina fute 20 pe 40 ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha Tohi Tapu ʻi ai. ʻO nautolu mo e veve. ʻO nautolu mo e koloa. Ka liʻaki e moʻui ko e folofola. Liʻaki ʻe nautolu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa ia mei he tohi Saame. Ko e ʻuhinga ia ʻa e fakamatala ʻa e tohi Saame. Naʻa nau hēhētuʻu holo ha fuʻu loto vao. Pea fai atu ʻenau ʻilo e hala tonu sika. Ko e hala ko ia, ko e ʻilo e hala ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ha toe hala ʻe totonu mo tonu sika ange ka ko e ʻilo e ʻOtua. Ka ko e hala fononga ia ke tau fou ai. ʻE kāinga Kalisitiane. Saame ia. ʻIpiseli. Pea talanoa leva ʻa e tohi Hōsea. Sāpate kuo ʻosi, Tau talanoa ʻia Hōsea, ʻi he natula e ʻOtua ʻo tatau pea mo e palōfita Hōsea. Naʻa tau talanoa ʻi he ʻofa tulimui ʻa Hōsea ʻi he ʻOtua. Ke tauhi ʻene moʻui māʻoniʻoni. ʻAho ni, tau lēsoni he feʻauaki, he fefine feʻauaki ʻia Kōmela. Naʻa tau talanoa malanga he Sāpate kuo ʻosi ʻia Hōsea, tau malanga he ʻaho ni ʻia Kōmela. ʻOku pehē ʻa hono tohoʻi mai ʻa Kōmela, ko e fefine feʻauaki. Fefine naʻe lata pē ki he fale paʻumutu. Ko e fefine naʻe mole ʻene ʻofa husepāniti. Ko e fakatātā ia ʻo ʻIsileli. Ko e māvae naʻe fai he ʻOtua mo hono uaifi ko ʻIsileli. Puke kinautolu ʻo ʻave ngāue pōpula ʻi Pāpilone. Taʻu ʻe 70 ʻa e fesituaʻaki ʻa e ʻOtua mo hono uaifi. Ko e fakatātā ia ʻo Kōmela, ko koe ia mo au. Ko ʻeta moʻui feʻauaki he taimi kotoa. Ko e ava pē ʻeta ngutu ke lea, lea pē feʻauaki. Ko e ava pē ʻeta ngutu ke lea, ko hono lauʻi e tokotaha ko ē. Ko hono talanoaʻi e hisitōlia meʻa. Ke talanoaʻi e hisitōlia ʻo Mele, kae fēfē hisitōlia ʻoʻou. Mou sio ki he mata vaivai, ki heʻetau fai fakamaau. Hanga ʻe tautolu ʻo fakamāuʻi ʻa e feʻauaki e fāmili ko ē. Fāmili ko ē. Kae tangutu pē fuʻu feʻauaki ia ʻo fanafanau pē hotau loto fale. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e fakatātā ia e ʻofa e ʻOtua. ʻOfa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ngata heʻene ʻofa ʻia Hōsea mo ʻene moʻui māʻoniʻoni, mo ʻene tulimui ʻene ʻofa. Ka naʻe toe ʻofa pē foki ʻia fefine feʻauaki, ʻi he uaifi feʻauaki. ʻE kaungā Kalisitiane, ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻofa e ʻOtua ke aʻu ki he kakai feʻauaki. Ko e ʻofa e ʻOtua ʻoku aʻu ki he fale paʻumutu. Ko e ʻofa, ko e tulimui e ʻofa e ʻOtua ʻoku aʻu ki he loto fale masiva. ʻOku aʻu ki he loto fale kau faingataʻaʻia, mahaki, suka, toto māʻolunga, toto, kanisā, mahaki mafu. Ko e ʻofa e ʻOtua ʻoku ʻikai ngata pē he kakai maʻu mafai, moʻui lelei, ka ʻoku aʻu atu ʻene ʻofa ki he mahamahaki, pea ʻikai ngata ai, kae aʻu atu foki ki he fale paʻumutu. ʻO hangē ko e talanoa ʻo e tohi palōfita. Tau haʻu ai ki he ʻipiseli. Mālie fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻaposetolo ko eni, ʻa Paula. ʻA e pehē ʻe Paula. Pehē ʻe Paula, kapau naʻe hoko mai ʻa Kalaisi ʻo pekia, hanga ʻe heʻene pekia ʻo toʻo ai mo ʻetau moʻui, ʻo ʻalu ia fufū ki he ʻOtua. Pea ko e foʻi fufū ko ia, ʻave ʻe Sīsū. Pekia pē ʻa Sīsū pea ne hanga ʻo toʻo ʻetau moʻui kotoa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha moʻui ia ʻe ʻataʻatā mei he pekia. ʻAve kātoa ia fufū ʻi he ʻOtua. Tala mai leva ʻe Paula, kapau ko ia, mou tokanga ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga. Mahuʻinga ia he ʻOtua. Ka ʻoku ke pisinisi, tokanga ke tānaki e koloa taʻeʻauha. ʻIkai ke toe ha koloa ʻauha, heʻene hanga fakalele, fakaʻoho holo kitautolu ai. ʻO aʻu foki ki he ngalivale ʻa e Fale Alea, puleʻanga, hono fakaʻoho holo ʻe he manumanu mo e kaipaʻanga, ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e kātokātoa ia tala mai ʻe Paula, mahuʻinga e talanoa he ʻaho ni. Fakamāʻopoʻopo ʻe Paula e malanga he ʻaho ni. Tala mai leva ʻe Paula, ʻai ke fai mo tāmateʻi homou kakano. He ko ʻene mate pē homou kakano, kuo moʻui ʻa Kalaisi hoʻo moʻui, pea pule leva Kalaisi ʻi hoʻo moʻui. ʻE kaungā Kalisitiane, ka pule Kalaisi he moʻui, moʻoni e talaloto e ʻaposetolo, kuo Kalaisi ʻatā ʻa e moʻui. Kalaisi ʻete lea, Kalaisi ʻete malanga, Kalaisi ʻete ʻofa. Kalaisi ʻete fakamolemole. Ko e ʻuhinga ia taukapekape. Maha he kelesi. ʻUhinga ia taukapekape. Ko e manumanu. Talamai he lēsoni ʻaho ni, tau fakatupu koloa ki he puleʻanga ʻo hēvani. Tau hanga ʻo tānaki e lelei kotoa, ʻa e ʻofa, ʻa e kātaki, ʻa e faʻa fakamolemole, ʻa e ʻofa ki he masiva, ʻa e nima foaki. Ko e ngaahi koloa ia fiemaʻu ke tau moʻui ai, ʻe kaungā Kalisitiane. Telia naʻa faifai kuo tau havevē he koloa ʻauha e moʻui ni. Pea hangē ko e matāpule ko eni. ʻIkai ke ne toe pehē atu ki ha ʻOtua ʻoku pule ki he moʻui. Toki hoko mai Laumālie ʻi he pō ni pē, ʻa e siana taʻeloto, ko e pō ni pē, te u toʻo ho laumālie, pea ʻoku ʻa hai hoʻo koloa? ʻE kaungā Kalisitiane, ko e lea kotoa e malanga mo e fekau ko eni kia koe mo au. ʻOku ʻikai ko ʻene lea mai ʻana ki he kaungāʻapi. ʻOku ʻikai ko ʻene lea mai ʻana ia ki he siasi ko ē. Ko ʻene lea mai ʻana kia koe pea mo au, ke ta tānaki koloa ki he puleʻanga ʻo hēvani. He ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku ʻi ai e tolonga ʻo e moʻui. Fakamāʻopoʻopo. Tali ʻa Sīsū ki he moʻui. Fakatomala. Fakamolemole. Pea ke kole fakamolemole ki he ʻOtua. Papitaiso. Fanauʻi foʻou. Pea ke taki ho fāmili ʻi he hala. Ko e hala ia ʻoku tolonga mo taʻengata. ʻĒmeni. Folofola himi tuku. 438, 438. Afe mai ā he kuo poʻuli ē, he ʻEiki koe hoku laumālie. Ka ʻunu ʻa e kakai ʻo tuēnoa, afe mai ē ʻo ta feʻaoa. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku mamaʻo ʻi he tatae ʻo e ʻatamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke hoko mai e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia, siʻi kāinga Tonga, kau Kalisitiane kotoa pē, kau faingataʻaʻia, tukuhāusia pea mo e masiva. ʻĒmeni.